La temo de mia prelego estas circulado de hidrargo en naturo, fonto de konsekvencoj kaj ebla solvo. Mi jam de pli ol du jardekoj okupiĝas pri hidrargo kiel unu el miaj esplortemoj. Fakte estis tiu kiu mi uzis por akiri magistran diplomon jam antaŭ multaj jaroj. Sed hidrargo estas tre grava elemento por ni, por homoj sur la planedo. Unue, ĉar ĝi estas toksa, unu el la plej toksaj neorganikaj substancoj kiuj ekzistas. Due, ĉar estas unu el la malmultaj elementoj konataj al la homoj de la pratempo. Ne tiom, ĉar ĝi aperas pure en la naturo, sed pro tio ke estas relative facile redukti ĝin el la oksido simple per varmigado de la hidrarga du oksido oni povas akiri la pura metalon kaj ankaŭ estas facile produktebla el la sulfido cinabro hidrargo du sulfido. Do pro tio, pro la toxa efiko kaj la facileco krei ĝin, hidrargo estas grave. Por tiu kiu ĝuos iom da refreŝigo, kie troviĝas hidrargo en la perioda tabelo, ĝi estas membro de grupo dek du, en havas atoman nombron okdek kaj atoman mason de 209 kaj tiu ĉi estas la plej nova versio de la perioda tabelo kiu mi ĵus aperigis en Esperanto la unuan fojon kaj ĝi enhavas ĉiujn laste nomitajn elementojn tiuj kiuj estis nomitaj en la jaro 2006. Se vi deziras, poste mi povas transdoni la lokon kie vi povas el ŝuti ĝin en la reto. Do, toksezo de hidrargo estas konata de la pratempo kaj estas fama historio pri la unua imperiestro de unuiĝinta Ĉinio en la jaroj 1226 antaŭ nia erao kaj li multe emis al senmorteco. Li volis esti la imperiestro por ĉiam kaj iu misconsilis al li ke hidrargo estis la sekreto al senmorteco kaj li englutis grandajn kvantojn da hidrargaj kemiaĵoj kaj li mortis je la aĝo de 39 jaroj. Malbona konsilo. Ankaŭ estas por tiuj kiuj konas la britan anglan literaturon, estas unu el la personoj en Alico en Mirlando, la freneza ĉapelisto ĉi tie montrita per la aktoro Johnny Depp. Fakte la esprimo freneza ĉapelisto estas devenas de antaŭ la publikigo de Alico en Mirlando, ĉar estis kutimo de la fabrikantoj de feltaj ĉapeloj uzi hidrargajn kemiaĵojn por plirapidigi la formiĝo de felto por la ĉapelo, kiuj estis modaj en la unua duono de la deknaŭa jarcento, kaj ili amase suferis pro malsano kiu devenas de la toksezo de hidrargo. Kaj mi povus daŭrigi, do estis tiu fama en la regiono kie mi loĝas ĉi-momente en norda Kalifornio,
la indigenoj uzis la uzis cinabron, la sulfidon de Hidalgo du por ŝmiri sin, por ŝminki sin, por esti pli bela, ne sciante la vere domaĝaj efikoj de tiu praktiko. Kaj finfine estas la konata okazo en Yamata Bay en Japanio en la frua sesdeka jaroj, kiam multaj homoj mortis pro veneniĝo kiam ili manĝis fiŝojn kiuj havas hidralgo. Do sufiĉas pri la toksezo. Nun ni venu al la cirkulado de hidralgo en naturo. Mi diras naturo kaj mi ne certas ke mi volas diri nur naturo, ĉar tiu bildo montras la cirkuladon de hidralgo nuntempe en la hodiaŭa mondo. Sed en la hodiaŭa mondo ne plu estas la cirkulado de hidralgo bazita nur sur natura procezo. Montrilo mi ne havas, ĉu vi havas la zero? Do mi devas uzi la fingro. Ne, tro malo. Do, ĉi tie estas la natura maniero laŭ kiu dankon. Ĉi tie estas la natura maniero laŭ kiu hidalgo eniris la atmosferon en la pratempo, sed kaj ankaŭ estas la vaporiĝo el la tero kaj el la akvaj masoj. Tio estas ĉiuj naturaj vojoj, sed ĉi tie estas kiu estas nuntempe la plej grava maniero laŭ kiu hidalgo eniras la atmosferon pere de la bruligo de karbaj bruligaĵoj, kaj tio okazigas la grandan malpurigon ĉi tie. Estas plej grave estas la cirkulado de hidalgo en la akvaj masoj, pro tio ke kiam pro ajna kialo estas hidalgo aparte solvebla en kemiaĵoj ĉi tie, la pluvo portas ĝin al la akvomasoj, kaj tie okazas plej diversaj biogeokemiaj procezoj, kiuj mi pli detaligos. Kaj hidalgo havas tre longan tempon de cirkulado en la naturo. Mi metos ekzemplon, kaj tio estas ankaŭ de la regiono kie mi loĝas, kie dum longa tempo oni havis or minejojn, kaj por purigi la mineralon kie oro troviĝis kaj havi puran oron, oni uzis hidalgon. Fakte hidalgo troviĝis tie en la sama regiono kie mi diris la indiĝenoj uzis ĝin, sed la eŭropano trovis la dua plej grandan minejon de la mondo de hidalgo en Norda Kalifornio. Fakte tiu minejo ricevis la nomon de Nova Almaden por ligi ĝin al la minejo de Almaden en Hispanio, kiu ĝis tiam estis la plej granda rezervejo de hidalgo. Sed post la minado la rubaĵoj de la mineja procezo estis metita ie sur la grundo, kaj de tie ili estis lavitaj de la falanta arbo al la granda Sanfrancisca golfo, kie ili venenigis ĉiujn fiŝojn troveblajn en la haveno. Pasis la tempo kaj hidalgo iom post iom iras al la sedimento. Do kiam ĝi estas en la sedimento, ĝi ne plu estas danĝera por ni, ne plu estas toksa, vi povas havi ĝin tie. Sed malbonŝance en la regiono pri kiu mi parolas estas granda sisma
agado, catro tio de tempo al tempo, hidalgo revenas al agua, quiam la sedimento shovillas, cae de nove la fisio e farillas ne mangebla. Do vi devas iri al marbordo, legi la anonzon de la controllista, yes, mangi la fisio, ne mangi la fisio. Mi povas diri che mi prefere neniam mangias la fisio de la San Francisca Golfo. Do, povas clarigi ion pri la quantoi. Tiu schemo havis multain fluoin cae reserveioin, cae ci tie, se vi comprenere, cias che scienzo farigas vera scienzo che vi povas metti ciferoi alla diversa afferoi, ci tie estas en megagramoi au megagramoi per giaro, estas tunoi en alia linguaggio, la circulado de hidrargo, quiom trovillas en la atmosfero, piezas de reserveio, la grunda surfazo, la pli profunda grundo, la oceana surfazo, mezza oceano, cae pli profundo oceano, cae quiom iras laula diversa voio e interili. Tio esas la nuntempa de nove, la nuntempa circulado en quantae termine. Un fenomeno per quiu mi volas paroli consigli a vi che relatas al consumado de fishoi el aquoi qui esses in havas hidalgon esas la fenomeno de biologia pli amplexigo pli grandigo kai temas pri tio che ju pli alta organismo estas en la mangiaceno des pli concentrita estas la quanto de hidrargo en ili. En la plei malaltai, tiui marbestetoi, quio estas suffice malgrandai, la concentriteto estas suffice malalta. Se tiui ci mangias tiui in ci, gi estas presco de coble pli granda, cae tiui ci mangias estas de nove pli amplexigo, cae quia vivenas alla plei granda fishoi estas absolute ne tolerebla. Ci tie estas lau la legioi de Usono, cae vi faris lau mia loglando, sed mi certas che ancao in Europa, in alia mondo parto, estes similai niveloi, cia fin fine nine estas homo, nine estas poloi au sunano au cino, in ciu estas homo e kai ciu reagas same al tiu ci dangerega toxicigo. Do se vi viftenas vin el fish captado, se vi captas fisho e camagnas fisho in citage, la plei alta concentritezzo tolerebla esas nulo como nulo qua nau. Se vi mangias nur por ocase vi as fish capti, tiam vi povas toleri fisho in cui havas gis nulo como kvar, kai se vi trovas fisho in cui havas 1 miligramo per kilogramo, tio estas, tio postulas tuian malpermeson de consumado. Kai tio jam okazas suffice ofte tra la mondo. La chemia formo de hidrargo estas gravega por la toxae efico. Fakte, vi ancora memoras kiel infano, kio multe mi ŝatis rompi termometroin por ludi kun hidrargo. Oh, se tio estas hidrargo! No, se tio estas metala hidrargo. Hidrargo en stato de oxidigio nullo, cae tio ne esas tiom venena. Fakte, en la circoe tra la mondo, multae homoi englutis hidrargo, cae cien hidrargo in cui vi englutas iras tra la mala truo,
ne difektite. Do, vi estas ne tiom malbone. Ja kiam ĝi oksidiĝas al stato 2 plus, ĝi fariĝas vere, vere danĝera. Pro tio ke la kemiaĵoj de hidrargo 2 estas multe pli solvebla. Fakte por ĝeni ili devas esti solvebla. Tiuj de hidrargo 1, kiu mi ne metis tie, ĉar ne estis tiom gravaj, estas multe malpli solvebla. Se tiu de hidrargo 2 estas multe pli solvebla kaj fariĝas multe pli danĝera. Se la vere, vere danĝera afero estas kiam hidrargo estas ligita kemie al karbono kaj formas tiel nomatajn metilhidrargo. Tio ja estas la plej venena. Komence de mia laboro por la magistra diplomo okazis akcidento en Usona Universitato, en kiu juna profesorino, kiu estis amata de ĉiuj studentoj, ĝi estis eksterordinare populara persono, laboris protektite de gantoj en la laboratorio kaj havis unu guton de metilhidraga kemiaĵo fali sur la ganto, trairis ĝin, eliris ŝian korpon kaj mortigis ŝin en unu semajno. La ŝoko en la scienca komunumo usona kaj tutmonda estis grandega, kaj tio preskaŭ senigas min je la ebleco daŭrigi mian laboron, ĉar mi mem laboris kun hidraga kemiaĵo kaj tio fariĝis preskaŭ tabu. Do, jen la plej. Do, kiel tiu ĉi procezo de ŝanĝo de la kemia formo okazas en la biologiaj sistemoj, ne estas tute klare. Estas multo kiu ni ankoraŭ ne scias kiel tio okazas. Sed kio ni scias estas, ke se ni volas malpligi la efikon de hidraga toksecco, ni devas iri kiel eble plej multe al plej reduktitaj formoj de la elemento. Do tio venigas min al la bildo pri kion fari. Do, ja ni scias, ke ĝi estas tre toksa. Ja ni scias, ke la toksecco dependas de la kemia formo. Do, jen, subbaze de tio, ni povas iri. Unu el aferoj kiun oni povas fari por forigi la poluadon de hidrargo estas demeti la sedimentojn kiuj havas hidrargo. Do, tio estas iomete danĝera, ĉar tio nur metas ĝin en alia loko. Ne malaperigas ĝin. Estas sed bone, se ĝi ne estas en kontakto kun akvo, tio estas pli bone. Du minutoj. Alia estas uzo de plantoj, kaj tio estas kio mi estas tro da litero tie. Ne estas ko en plantoj. En plantoj, ĉar estas kelkaj plantoj kiuj sukcesas ligi la hidrargon en la medio al kemiaĵoj en la radiko de la planto. Kaj poste vi povas demeti tiuj plantoj simile. Vi senigas hidrargon de la kontakto kun akvo, kaj tio povas helpi al pli purigo de la loko. Oksigenigo de la profundaj tavoloj de akvomasoj, tiel ke la produktado de metilhidrargo ne okazu. Se estas sufiĉe da oksigeno, oni malkovris, ke por produkti metilhidrargo vi bezonas reduktajn mediojn, kaj pro tio oksigenado, profunda oksigenado en lagoj kaj riveroj helpas al tio. Malpligo de produktoj kiuj uzas hidrargo, ne plu eblas aĉeti barometrojn kun hidrargo, almenaŭ ne en Kalifornio, kaj similtipe estas evoluigo de senhidralgaj alternativoj. Mi miksis filtrado de ĝentitaj gasoj en la planto kiu produktas elektron per bruligado de karbo. Do, jen la prezento
esperas que vi juicin, kai vi necesu ili havas tempo por demandi. Merci.